Julai, nanuma sara na tiki ni siga oqori, 5 kei na 13 ni Julai. Sota yani. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e 6 na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na Motor Prevalence Care vei Fiji Care. Email talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Ena vula oqo, ena UN Commission on the Status of Women, e sa tavoci kina na Sendai Gender Action Plan. Shifting the Power Coalition Partners e sa sureti kemuni na veiliutaki ena Pasifika mo na mai tomani ira na marama ena kena cuqeni na sasaga ni kena valataki na veisau ni draki, ka sala vata kei na gender equality kei na nodra qaravi kei na nodra vakayaragitaki na marama kei na goneyalewa. Me vakarawarawataki vei ira na marama me ra kila na itukutuku era gadreva, ka me laveti cake vakakina na nodra kila na ka me baleti keda. Me da veitauriligataka na kena tosoi mai vei keda na kaukauwa me da rawata kina na veisau ena vakatautauvatataki vei keda taucoko. Vakacava mada ke tukuni vei iko ni rawa ni nomu e rua na tikiti VIP mo lai saravi iratou kina na timi ni Drua? Vakacava, vinakata se sega? Qo ga na ka mo cakava. Vakayagataka ga e 10 na dola se sivia ena nodratou ivoli eso na Nescafe mo rawa ni curu ena veisisivi. E 40 taucoko na tikiti ena winitaki. Tolo! Sikova na Nescafe Facebook page se gole yani e dua na sitoa vakaitavi ena kena itukutuku matata. Start strong, finish strong with Nescafe and Drua. E tiko na veikalavataki. Na ka nikua, na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga vinaka ni na kena ibalebale, turaga tau, sa rairai kena gauna. Io. Balavu tale tiko ya, au kila ni ra sa na namaka tiko mai. O cei so e sa na qaqa. Daru sa na liu ena 250. Daru sa na liu ena 250 na dola vei kemuni na sema tiko mai Bani, dau lako se na Easter Bunny, na veivanua so e veiqaiyaki kina. Koya. Kena isau ni taro kece ni solia mai. Nikua sa mai tarai oti na icocovi ena dua na gauna lekaleka sa oti. Na imatai ni cocovi, 250 na dola. Sa gole vei Ilsia Gae. Oi! Ilsi Gae, mai Korowere, mai Vatukoula. Vei kemuni na sema tiko mai Vatukoula, bula vinaka Ilsi, io, bula vinaka. Qo na nona Facebook name, e? Oti qo na qai tarai tiko ena vuku ni yacana kei na nona naba ni talevoni. Me na iwatiwati ni digit ni nona naba ni talevoni, the last three digit, 675. Koya. Ya na 250 na dola. Kalougata o kemudou mai Korowere. Oi lei. Na ikarua ni cocovi, e 150 na dola. Sa gole tiko vei Tinai Ele Nabua. Oh, kalougata. Tinai Ele Nabua. Na nona last three digit ni nona naba ni talevoni, na 407. Koya. Kei na iwatiwati ni cocovi. Da vakavinavinaka tiko vei FMF ena vuku ni nona veitokoni. Koya. 100 na dola. Sa gole tiko vei Fee Leslie. E yaco tale ga na Facebook, ya? Io, na yaco tale ga na Facebook, ya? Koya. Fee Leslie, ya na yaca na Facebook. Watiwati ni tolu na digit ni naba ni talevoni, na 264. Ia, vei iratou na lewe tolu, na vakavinavinaka levu vei keda, keda vakaitavi tiko mai ena dua na vula oqo. Ena vuku ni kena qaravi tiko mai na veisisivi ni Bani Daulako kei FMF se na Easter Bunny. Ena siga vinaka nikua sa mai tarai kina na ro, o ratou sa liga batabata kina o ratou na wekada ya. Vinaka vakalevu sara na vakaitavi tiko mai, vinaka vakalevu tale ga. Vinaka vakalevu sara. FMF. Koya, vinaka vakalevu sara na vuku ni veitokoni. Kena ibalebale qori Mika na oti qori sa na veitalanoa sara ga vata kei iratou. Donu vinaka sara. Sa na sema tiko mai iratou, sa na namaka sara toka ga na nomuni qiri, e? Ni tukuna o Bani, na sede sa vakau yani qori. Kena ibalebale oti ga qo qiriti iratou, kevaka ratou M-PAiSA, sa na cicivaki sara ga ena nodratou dui naba. Vinaka vakalevu sara Mika, ia vei kemuni na dau vata tiko mai, vinaka vakalevu Mika Qalobula, ena vuku ni na mai vakadeitaki na tolu na naba ratou sa kalougata kina icovi lavo, Bani Daulako vata kei FMF, a promise of quality.